Ahut isi social media along kachingvuinut alam pulote MLA Bidya Sing Engleng lapen inut animsopi alam ki henlo. Bangso alam ki le langle te social media along lang athai amatsi ave. Ahoklo, MLA Bidya Sing Engleng arloso alam ki baduta kachinine abang avelo. Lapen a video mate lam arjan langno ketheklongle abang avelo pule pudet ta hingnone. Facebook, WhatsApp heihui ajoine MLA Bidya Sing Engleng arloso alam ki aputhak le langle te lang athai ave mate ke viral hangjo hanghai anpinlo. Lasonsi hamphang asong atum sitame pherangke amei kangni pen penang an kapinrem padolo. Lapen longri krehini Sar Habe Amei lapen Hema Longri asar atum sitame bangso arloso alam ki aputhak kangsaiji pura MLA Bidya Sing Engleng aphan kehang padolo. Lasonsi Matijong chiklo niphai hini Durmi arni Nihang Longri Lumbajong Vophong asar Longsing Bey ahem along MLA Bidya Sing Engleng humri damsi Karbi aron pen labangso alam ki aputhak kangsai kipidunji aphan lamhoi chipidamlo. Lamhoi kachipi ateng pen Nihang Longri Lumbajong Vophong asar Longsing Bey, Kakre Sikari Tisso lapen Rongkre hini asar atum kangsai padolo. Labangso kangsai padopon ahut MLA Bidya Sing Engleng kechokche chikobir ponlo. Lapen arloso pen abang kachepapho lake dolo. Bonta okvi ke chepachoi chelang. Ahokpet ningje dam pulo tangte neliphan nangkepasungji pusi honey trapping, extortion lapen demanding asai nangkeklemji pura well plan pamesi nangkeklem pusi chethanpon. Alar dolo, dak kevang nangkok abang ke lapulo. Neliphan social media lo, aja aja lo, neliphan botnam nangkepi. Je inut arloso pen ason son pu. Lasi neli dak chikobirlo. Je hoito asap kechokche dokok thailo seta neli jitu bang social media nangkepu ateng pen abang ke nangtum nang-ok nangdur, ai, ba nangbi, se, mane ke koi, ke chepachoi den ma pu. Lasi ne rat delang pulo ne chepachoiche. Seme ta tang un. Munthe bang bang, munthe bang le bur. Nangchibur te le bang chekoi pa-ut pa-at bang ke dolo. Munthe la bang chekoi pa-ut pa-at chot te ta. Dak Vophong asar, la dak ta ha hako adin hako aju pen bisar kindar dokok apot. Kechethan dam se me. Rong asar along ta damlo, rong asar bang neliphan permission nangpilo, nang chajak, kur senem ta, jon senem ta ho, ai senem ta ho, lahai bisar bang ke hala dak Vophong asar atum along chethan dam keme pusi pini dak bang. Lasi lahai alam do-an lin pamesi Nihang Longri Lumbajong Vophong asar Kakre lapen Rongkre hini asar atum MLA Bidya Sing Engleng kechokche chikobirlo pura adaireng patusi Honi Kanti mate Karbi aron pen lam ki saiponlo. Lasi MLA Bidya Sing Engleng kechokche do pusitame kechokche chikobirlo apotsi kangsai pajutponlo lapen labangso alam ki aputhak hamphang asong lapen kaprek kaprek atum sitame dinbo longlelo lapen pinrem nangnelo pusi pachinipon. Lasi pini pen ke alangli ke aker angno padam-etlo, Honi Kanti padam-etlo, bisar-etlo, kidar-etlo. Pini pen ke alangliphan kai a-ok kai avilo, monit a-ok monit avilo, dak aker avelo, angno avelo, ahuni akanti avelo. Lasi ilitum Karbi akhei do-an mate asong do-an pusitame sar kreni lar kreni atum ta ingkrin nangnelo, inghong nangnelo, alangliphan hijim nangnelo. Pini pen ke alangliphan ke labangso alam ke an ilitum chethang plup alangli kechokche ajoine nelitum bisarlo, sar kreni lar kreni pen pini bisar pijutlo. Lasi pini pen apara ke kedo kedam aja rokom hita alangliphan majok tame kechokche pu nangnelo. Non itip abang ke. La non itip alam alangli kechokche pu ke ingthi-et ingsai-etlo. Anpen mo aphi angno abang ke chininedetlo. Lasi pini do Arnam pharo ta dopronglo. Lasi alangli ke pini pen ke alam kijutlo, laso amei ke kijutlo pini pen ke. Anpen social media majok ta paklangji ta akam avelo, alam pinpuri akam ta avelo, pini ke labangso alamthe ke la ison son alam ma ke pini lo kiriplo Arnam pharo. News report, Karbi Anglong Live.